Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab dapat pahala 60. Yang tidak lengkap hanya dapat pahala 10. Nasaba najawabmi alaikumussalam. Ko napalettu'i alaikumussalam warahmatullah 20. Napasempurnahi, lolongengi pahala 60-na, gampanna di ilmu, tetapi teppe iro nappa odding ipigau. Namo pekko accana tauwe, ko teppe'na makurang, silladdai makkamalakengngi perintahna Puang Allah Ta'ala. Untuk itulah Bapak sekalian, mari kita sama-sama merenungkan malam hari ini. Kita sudah berada pada hari pertama Sya'ban. Tinggal 30 hari, 29 hari kurang lebih kalau panjang umur untuk kita masuk bulan Ramadan. Untuk itulah tidak ada kata, tidak ada ucapan yang mulia, yang mutlak untuk diucapkan kecuali sukkuruki lokko ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba tania agalatta, amaccangetta, asogiretta, na engkaki laleng ri masiji'e. Mega tu kapang malasa-lasa ulunna kasi, mapeddi-peddi ajena, wettanna mapeddi to, tapi engka teppe'na. Eloi masiji'e. Eganna tu samping masiji, polei pasae mabbalu siesso galakna, tetapi de' nelle lao ri masiji'e, nasaba magai teppe'na makurang. Kecintaanna lokko ri Puang Allah Ta'ala de'na sempurna, de'na tama. Untuk itulah salam dan taslim kepada junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita jadikan panutan, jadikan contoh suri toladan untuk kita bisa selamat dan bahagia. Jadi jemaah Pakistan hari ini malam yang ketiga mereka berangkat ke Makassar. Sama-sama saya hanya mengikut dari Makassar, dia sudah ada di sini, karena saya juga memang dipanggil sama panitia. Saya hadir untuk menyempurnakan kebersamaan saya dengan mereka. Semoga pahala yang kita amalkan bersama mereka itu sebenarnya rugiki nasaba de'to sibawa berjamaah. 49 pahalana, 49 juta pahalana, cicekki berjamaah sibawa jamaah makkue. Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja'altu sikayatal hajj wa imaratul masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhirah wa jahada fi sabilillah la yastawuna indallah." Hei, orang Arab dulu, sahabat Nabi di antaranya, makkedae, dekkerio mabbere manre minung tauwe menre ri Mekkah. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, aja munyangkai alemu itu paling mega pahalana. Yang paling banyak pahalana itu jahada fi sabilillah, orang yang keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan harta dan dirinya." Jadi lennyaki pahala iya 49 juta sa madde'mi. 20 mini pitu pahalata. Naekiya beda-beda iya maneng pahalata makkukue, beda ilmunna, beda teppe'na, beda amala'na, beda to sunnah-sunnah Nabi engka lokko ri idi. Narekko meloki salama naseng Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta Rasulullah alaihi wasallam, pakessingi amala'e. Pakessingi amala-amala. Agiro amala? Amala saleh. "Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Nigi-nigi tau makkibbua amal saleh, aroane atau makkunrai, yang penting beriman. Yang penting beriman, Pak. De'na makkeda yang penting muslim atau Islam, de'. De'gaga janci-jancinna Puang Allah Ta'ala laleng aya'e makkeda yang penting muslim, tania. Yang penting beriman. Qad aflahal mu'minun, de'na makkeda Puang Allah Ta'ala, qad aflahal muslimin, qad aflahal Islam, tidak. Bahkan Puang Allah Ta'ala makkeda, nekia tauwe tama laleng masiji'e, Puang Allah Ta'ala pun rampiakki. Inna salata, ya, innamal mu'minuna, sesungguhnya iyanaritu tau mateppe'e, pura tentukangngi amala'na. Kenroi ya'muru masajidallah man amana billah. Nekia engka manekki laleng ri masiji'e, iyanaritu tauwe to mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Teppe'na beda-beda. Ya, ilmunna beda. Amala'na beda. Sunnahna beda. Magi na mabeda? Coba ni rita gare. Tama masiji, engka masija. Iya toh? Engka saf pertama, engka saf kedua, engka paling monri. Magi sapa i teppe'na iyaro. De' nissengngi makkeda gara-gara teppe' iya engka ka ilaleng ri masiji'e. Tania gara-gara ilmu. Mega tau macca ilmunna nisseng iro abbicarang tentang agamae. Tetapi pole asangnge berkumandang siladde'i untuk pigau'i. Siladde'i mangolo lokko ri Puang Allah Ta'ala masija. Nasaba magi teppe' de' nausahakan. Narekko teppe' iyaro usahakan, pappada linoe. Teppe' iya iro diusahakan. Tanpa diusahakan daripada iman ini, de' napoleiki amala madeceng. Nasaba Puang Allah Ta'ala pura rampiakki lao Nabitta. Makkeda aga? Al-iman, al-iqrar bil lisan, wa tasdiqu bil qalbi. Ya, jadi iman itu lidah yang mengucapkan, hati pannessai, nappitangngi sibawa amala. Pitangngi sibawa aje, lima, gimana watakkalehe, insya Allah malomo ipigau, mega perintahna Puang Allah Ta'ala, malomo ipigau. De'na masussa. Ya, pada wettunna Nabitta mappagguru teppe' okko ri Mekka, 13 taung teppe' mi bawang napagguruang. Teppe' mi bawang. Pekko nissengngi Puang Allah Ta'ala. Niga malekki dalle, niga pamateki, niga patuoki, niga pasauki pole penyaki'e, dan lain sebagainya. Ya, pole maneng okko ri Puang, narekko iya makessingngi, insya Allah iro amalatta, Bapak sekalian, makessingngi atie, de' tapoji macai lokko ri tauwe. De' tapoji masessa mita iro to makessingngi asogirekenna. Biasa irita sogina tu, ih. Takkitte'i, engkana motoro'na, ih, engkana otona, menre pangkana, iyaro ati teppoe de'na makessing. Ya, iyano ripakessingi atie lokko ri Puang Allah Ta'ala, sehingga narekko mitaki tau makessing lino-linona, de' tacemburu. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qaulan sadida yuslih lakum a'malakum." Yang perkataan yang baik apa itu? La ilaha illallah Muhammadar Rasul. Ikunci, Pak. Kunci, kunci teppe' lokko ri Puang Allah Ta'ala, narekko makessingngi artinna, makessing manfaatna, makessing tujuanna, makessingngi pekko carana iperole, insya Allah hakikat la ilaha illallah malomo ipigau. De' tamasussa. Malomoki mattahajud, malomoki massala sunnah, tahiyatul masjid malomo, engkaki ri masiji, masigi sebelum azan, engka salat duhata, engka salat isyraqta, salat awwabin engka, masya Allah. Insya Allah, napa palomoiki Puang Allah Ta'ala, saba ipoji Puang Allah Ta'ala, napalettoki Puang Allah Ta'ala amala madeceng untuk, asalkan aja mo idi makkada, iya dekkani kessing amalakku. Weh, makessing, de' nakalaka iro, seng to sombong. Okko ri atie, narekko engka maja Puang Allah Ta'ala mi antara idi misseng, de' nisseng tauwe. Namo malaika de' to nisseng iro. Makkeda, tarima pahalana atau de'. Puang Allah Ta'ala antara idi paling missengngi amala-amalatta. Tetapi engka usaha, Bapak sekalian. Narekko engka usaha, insya Allah pada mo linoe. Iyo linoe meloki dui, meloki jabatan, meloki pangka, meloki bene, Allah pasti diusahakan. Tapi narekko akhirat de' diusahakan, de' napole. Iyaro linoe pura napattentu Puang Allah Ta'ala, linoe madeceng atau maja. Ya, pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Engka biasa usaha iro, Puang Allah Ta'ala pura rampiakki, "Man aradal akhirah wa sa'a sa'yaha." Siapa yang menghendaki kehidupan akhirat dan dia berusaha asal dia orang beriman, faulaika sa'yu masykur. Maka usahanya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di dalam ayat yang lain napuakki, nigi-nigi lellungngi akhiratna, natambaiki Puang Allah Ta'ala. Wa man arada dunya, siapa menghendaki akhirat, nalemmatokki Puang Allah Ta'ala, falaisa lahu fil akhirati min nasib, tidak ada bagiannya matu untuk di akhirat. Nappaki sessekale, eh Puang, eh Puang, pelisuka bale. Ya, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Pelisuka, witani pale pahalaku, de' nagenne. De' nacukup iyaro pahalaku, melo na pakessingi pahalaku. Maka oleh karena ini, Bapak sekalian, mamuaregi ri wennie pada engkaki paressai ale. Aja'ni paressai iyaro tauwe. Nasaba magai, narekko iparessai ale, hasibu nafsakum qabla an tuhasibu, insya Allah madeceng iyaro amala'e, madeceng iyaro ampe-ampe, madeceng iyaro atie, madecengi pakkitahe, nasaba yaggurui aga elona Nabitta Rasulullah sallam melalui perintahna Puang Allah Ta'ala. Untuk itu, Bapak sekalian, dengan melalui perintah Allah, khususnya kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sitongenna, Bapak sekalian, kalimat iye, kalimat penyembuh segala penyakit. Ya, narekko engka tau malasa, Pak, malasa ladde, de' nalle sauhe, ucapkanni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya, ucapkanni bawang. Narekko pole mateta, pasti lasatta itu de' nanna pole, langsung kita tama surugana Puang Allah Ta'ala. Tapi karekko masessaki, na de' tapau la ilaha illallah, menderitaki. Untuk di awal pertama tama ilaleng kibburu'e, sessaki okko ilalenna. Untuk itulah kalimat la ilaha illallah perlu irisseng madeceng-deceng artinya, manfaatnya, tujuannya, cara memperolehnya, hakikatnya. Ternyata ini kalimat seluruh nabi-nabi, mappammula Nabi Adam, lettukku Nabitta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siddimi kalimat nappagguruang maneng lokko ri kaumna. Untuk aga? Nasaba iya kalimat, kalimat engka maneng ise'na ri linohe. Meloki sogi, iyana tipigau'e. Meloki macca, iyana tipigau'e. Meloki mancaji pemimpin yang baik, iyana tipigau'e. Tasikkirikanni bawang, insya Allah. Pasti narekko makessingi amalatta he, nalekki Puang Allah Ta'ala adisingeng, nalekki Puang Allah Ta'ala amaccangeng, narekko engka tau bengngo, suroni poi matteru-teru la ilaha illallah, nasaba niga pamaccaki la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Degaga lain, Bapak sekalian. Magi ni suroki iye poi, nasaba kalimat iye, Pak. Nalleko lo duit tadi, duit e. Engka duit cella ipassu pole kantongnge tellu. Langsung irisseng. Kelo lima, langsung irisseng. 10 lebih-lebih. Magui. Siddi di juta. Tapi narekko itanai, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, aga artinna? Aga manfaatna? Detto nissengngi. Sitongenna iye, narekko irissengngi madeceng-deceng, artinna dega Puang yang berhak untuk disembah selain Puang Allah Ta'ala, dega pettuoka, dega pakkedoka. Manfaatna aga? Ciceng ipau iyaro kalimat iye, leddampengi dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Bekki 100, 500, wah, tambah mega, makkedai Nabitta. Nigi-nigi poi kalimat e, bekka 100 esso, ilengngi matu cahaya muka bulan purnama okko suru munri. Makkedai Nabi, narekko engka tau lebih daripada iye, ilettoi cahaya lebih bercahaya daripada itu. Coba ni gare, Pak, tapikkiri alehe. Pergi massempajang mageribi ye, bekka saga ipigau, maderri allupai. Paling puraki, "Assalamualaikum warahmatullahi, astagfirullahaladzim, la ilaha," pomana yo sikkiri-sikkiri. De naganggu ki setang, tapi la ilaha illallah tapigau, naganggu ki setang. Nasaba de namelo mita ira to poi kalimat la ilaha illallah. De namelo. Nini poi, insya Allah, iyalengngi adeceng ko Puang Allah Ta'ala. Iyalengngi maka de, iyaleng mato. Tetapi tania kuncina untuk tama suruga. Nasaba Puang Allah Ta'ala rampai pole ke Nabitta. Rasulullah makkeda, "Man qala la ilaha illallah fi akhir hayati dakhalal jannah." Nigi-nigi tau ucapkan la ilaha illallah di akhir kematiannya, mutlak masuk surga, ya. Mutlak. Narekko sehatni bawang, de telle pigau iye kalimat e, De' alle ucapkan iye kalimae, de' nalle praktekkan kalimae, pekko narekko malasaki, menderitaki. Malasaka, mapeddi aro. Sebenarnya narekko mabiasai, insya Allah la ilaha illallah sembuhki. Tidak ada kalimat penyembuh yang terhebat kecuali la ilaha illallah Muhammad Rasul. Nasaba setangnge de' namelo mitaki latihan. Di siddi wettu ulama. Makkedai, aga, pajai massikri, pajai mengaji, kecuali ucapkangngi la ilaha illallah. Engka macai, engka de' napoji, engka poji toi, nasaba naterangkangngi. Akhirna iyaro pojie, engka to macio-cio, de' nagenna sitaung masijie penno, Pak. Penno. Nasaba agi, nissengngi ro panggilanna Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. De' tu nengka nihitung. De'. Bekka sani ulang, bekka eppa. Magi na bekka eppa? Yolota, kanang, kiri, munri, de'gaga maloppo wettuero kecuali Puang Allah Ta'ala. Jadi isalai maneng iyaro jamang-jamangnge, Pak, ya guru si. Okkoniro terakhir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yase, yawa. Ponggawaki, anak buahki. Sogiki, kasiasiki. La ilaha illallah. Menujuki lao ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya yasengnge penyembuh penyakit jasmani. Nasaba magi nissengngi napahang iyaro kalimat la ilaha illallah, pangollina Puang Allah Ta'ala. Jadi, ke la ilaha illallah, Pak, de' to nengka nihitung iyaro hurupu'na. Saga hurupu'na? 12, Pak. Maina 12 la ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah 12. Maina 12. Siesso 12 jang, siwenni 12 jang, elo'na ero Puang Allah Ta'ala Nabitta, de'gaga ipau kecuali jolo. Manteppi nappa ipigau iro laingnge. Seng iro denre iro tame masijita mamaneng, makkeda iniro ulamae makkukue totto kappingeng lokko riolota, massikkiri'ni aga tau pojihe, talanjutkangngi toi kalimat la ilaha illallah. Coba, Pak, latihan. Ya, kita latihan. Mulai saat ini mau masuk bulan Rajab, Sya'ban sekarang, masuk bulan Ramadan, latihan ki. Bekka 50 sebelum massempajang, pura si massempajang bekka 50, berarti 500 ipigau lalengngi sessoe. Meloki tambai, insya Allah lebih makessing. Matu tattumpu ajeta. La ilaha illallah. Nasaba mai, tamani ro kuriati. Pole lasa ulue, la ilaha illallah. Terbiasa diucapkangngi. Narekko de', siladdai, Pak sekalian. Makanya ini kalimat, ini kalimat, ada kalimat penyembuh hati, penyakit rohani. Sedangkan Rasulullah, Muhammad Rasulullah, kalimat amal. De' napaggurakki Nabitta untuk penyembuhan penyakit-penyakit. Narekko engka tau de' namelo maccori Nabitta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti iro penyakit-penyakit jasmanina matu de' nasau. Coba buktikan, Pak, ya. Narekko engka tau majjenne, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau majjenne, majjenne aja tau mubassir. Aga bettuanna natteaki mubassir? Nah, itu orang-orang begini tadi, itu orang Pakistan, paling begini sudah cukup untuk dipakai berwudu. Karena tidak mubassir. Oh, ternyata ada hikmahnya. Mappassau penyakit rematik, asam urat, kolesterol. Ini tangan, Pak, insya Allah kesemutan. Degaga pabburana kecuali idi burai lewat caranya Nabitta. Narekko engka tau, Pak, rematik, asam urat, kolesterol, kesemutan, degaga pabburana. Majjenneki bawa madeceng. Nappa yuru, yuru iya madeceng-deceng, yurui. Supaya limai iye peredaran darahna jokka madeceng-deceng. Nappa majjenne min asabi ila marafiq, dari ini sampai ke siku. Tania pole ku iye, Pak. Ulama engka siddi to engkalinga ekstrim ladde. De' nasau udunna tapi ko iya de'. De'pa nissengi kapang ilmunna. Amalanna de'pa nissengi. Sunna Nabi de'pa nissengi. Nah, iya makkukue tauwe pura marengkalinga, na de' napigau, Pak, idi mitu nonrohi. Nabitta maga, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Sejak saya issengi, Pak, de' engka nakennaka iro asam urat, de' nakennaka. Iya kan? Idi makkukue, nakennaki asam urat di mega. Aje bengkak-bengkak. Nabitta pura mappagguru, Pak. Narekko engka okkoe asam urat, insya Allah. Selain majjenneki denre iye, yuru-yuru aje, yuru-yuru narekko majjenneki. Mulai dari kanan, tangan kiri yang urut, semua jangan tangan kanan karena beradab. Diurut itu, insya Allah. Ya, tidak perlu makan obat. Inilah penyakit tanpa obat. Narampekki Nabitta, makkedai, "Ma anzalallahu da'an illa anzala syifa." De' napaturung iyaro Puang Allah Ta'ala penyakit kecuali engka to pabburana. Okko mi idi pabburana. Okko idi pabbura. Antum allamu bi umuri dunyakum. Siddi wettu engka tau wettukku dottoro, iyaro dosekku, "Ustaz, kenapa?" "Sakit ka, tidak bisa jalan." Oh, seminna watana. Rasulullah sudah ajarkan, siapa yang asam urat, kakinya tidak bisa jalan, insya Allah mandi tengah malam. Pekko carana dio tengesso? Tengah malam. Mulai dari bawah sampai ke atas. Dan paling bagus air yang dipakai, ini itu air yang langsung dari sumur. Bukan air pam, karena air pam itu mega ni pabburana tama. Air langsung. Insya Allah, Pak, pigau onni-onni, tambai ibolo ulue terakhir. Pada narekko to mappelo di, iro mappelo, nanti aki bura tu bundar-bundar. Au, weh, deh, deh. Nasaba magi, nanikmati. Makkotoro ko dioki, nikmati, Pak. Nikmati tengah malam, Pak. Seminggu ke depan, siruntuk ka ero doseng mappagguru. Wih, cucu sas, sautongekka makki. Nah, Nabitta makkeda, lebih makessing Nabitta iringkelingi daripada dottoroe. Dottoroe itu ilmu dia pakai, Rasulullah tidak, petunjuk. Petunjuk, Bapak sekalian. Nabbiring Nabitta, okko idi narekko meloki padecengi batakkaleta. Narekko engka tau, matanna de' namakessing makkita. Pattamai uwae jenne'e okko matatta. Air wudu dikasih masuk di mata. Niatkan, "Ya Allah, tapabersihkangngi matakku pada bersihna air matae." Mapessing, ini tu pabburana. Masya Allah. Insya Allah, engka siddi wettu, pura ka maccarama khotbah Jumat, sidudu na sibawa iyaro tauwe, maka Ustaz, cocok itu. Nasaba iya mengkalinga ceramata, 60 tahun umurku lebih, sitaung mapparatte itu tapaue, alhamdulillah, mataku sembuh dari apa yang tidak bisa saya lihat. Bayangkan, Bapak sekalian, iya guru iyaro matae anak muda lebih-lebih, tapi iyaro terlanjur passa. Ko masolang laddani, ade'na lewat tadi, de'na manjadi pabbura tu. Ya, jadi biasakan iya, Bapak sekalian. Makkotoro narekko engka tau nakenna yasengnge pali, ya, kape. Dicegah memang sebelumnya, nakennaki kape. Aga pabburana? Pabbura, tania pabbura. Sunnah Nabi, Bapak sekalian. Malaki wae narekko majjenne, pattamai okko hidungnge tangan kanan. Tembuskan tangan kiri. Masuk tangan kiri, hembuskan pedis, itu obatnya. Ada orang Arab pergi Rusia. Magaki kape kaye, oh, gejala stroke maka. De' maccori nabimmu, carana majjenne. Iyanaritu, pattamaki wae okko hidungnge, nappa passu, insya Allah setiap majjenneki. Insya Allah. Oh? Narekko engka tau malasa ulunna. Hah? Majjenne tomi, Pak, majjenne tomi. Nappa engka tu, engka tau majjenne. Aga majjenne. De'na lolong manfaat. Sesungguhnya majjenne menggugurkan dosa-dosa, baik jasmani maupun rohani. Maka ko rohani mutlak bagus. Jatuh-jatuh dosa-dosa kita melalui wudu, seluruh yang kena wudu. Lasa uluki, insya Allah iya, Pak, penyakit lasa ulu yasengnge migrain. Wisseng meni, Pak, setiap majjenne. Wah, buka. Yuru menre, nappa okko cekkongngi siddi detik, yuru toi, yuru madeceng-deceng, nappa palisu menre, nappa lokko telingae, igetteng telingae. Madeceng-deceng. Igetteng insya Allah. Narekko nappaki nakenna lasa ulu cedde, metta, langsung getteng udah culie, sibawa uru pole monri. Iye limae, yala, itaro ro munri, nappa igetteng, ibaca Al-Fatihah bekka tellu. Aja makkeda Al-Fatihah bekka tellu. Nasaba engka tau, Pak, engka tau gara-gara Al-Fatihah. Cina, sebelumna sogi, singkai cappu dallena, layo ko ustaz si makkutana. Ustaz, magai, naciccana puakku iya, magai, cappu maneng dalleku. De napole daripada biasa. Di Pak Guru ka, melo ka magguru ku iko supaya lisu ro dalleku. Makkeda ustaz, melo tongo kega. Seminna watanna, dengarkan dan taati. Ala, baca Al-Fatihah bekke sisebbu. Pura ina langsung lisu. 2 tahun kemudian ketemu, "Ustaz, terima kasih banyak, alhamdulillah. Pole ini dalleku iya makessing, napoji ka Puang Allah Ta'ala." Aga mubaca? Asa ini Pak Guru ka baca Al-Fatihah, lo baca Al-Fatihah bekke sisebbu. Al-Fatihah, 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 bayangkan. Yakin iro, padahal ustaz denre, deppa nalettu iro pembelajaranna, masa dokter engka to dokter. Dokter langsung cerita ini. Mabbura, pura mabbura, makkedai, "Iye resep ya, anre bekka tellu siesso matu, ya. Ole lettu no bolamu." Lettu bolana, Pak. Iro pabburana siminggu kapang iro resepna to mi nanre. Lisu lao ko dottoro, maka dottoro, "Agai, cappu resepku, mai penyakitmu." Makkedai, "Alhamdulillah, banyak perubahan." "Mana resepnya?" "Itu yang saya makan resepnya." Allahu Akbar. Ini perkara keyakinan, Bapak sekalian. Yakin ki, insya Allah. Narekko engka misalnya, Bapak, Ibu, mapeddi isitta. More-more ki, gampang ladde mi pabburana, aja tolo dottoro melli pabbura. Garam, jahe, campur dengan jeruk, makkomo-komo ki, langsung ki terasa leka bekkeppani more-ore, makku lettu iro melo tama, nappa ibuang, ulangi matteru-teru, insya Allah paja batutta. Atau setengah mate ki batu-batu, tengah benni, di nalle matinro e, malani pejje. Iya, mapperi kantung pejje ka, Pak, terus terang. Tapi pejje makessingnge, iyanaritu pejje aga, pejje yang dibawa oleh Pakistan. Ya, jiwale ko melo ka matinro pole batu-batu. Masya Allah. Iya, Pak, 70 penyakit nasembuhkan Puang Allah Ta'ala lewat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi aja tapandang enteng iyaro garammi. Makkeda to garam anu, Ustaz, Himalaya makessing, makessing matu tu pejje biasa, tapi lebih makessing Himalaya nasaba iyaro pejje pole gunungnge. Apa pejjeta pole maneng mi ko tasi'e. Bercampur bau mi berbagai minyak apa dan lain sebagainya. Jadi tidak normal, tapi makessing mato. Makkotoro narekko mega penyakit apa di? Penyakit jantung. Melo nikenna cincin. Pura makko bicara, langsung tottong iro toe, "Iya, Ustaz, nakenna ka penyakit jantung." Tapi wengkalinga tauwe aga tappau lo praktek iro dio tengah benni. De nakenna ki jantungan. Batal, Pak, itu pakai cincin. Masya Allah, asbab mandi tengah malam dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ko jarawa-jarawa mi, luka-luka mi cedde, malah maki pejje cedde. Ko de tellehi, tahi hidup tatala. Nampa tisawwi mekka tellu, mekka eppa, nakenna ki bisul. Nappa bisul cedde. Iya natale, Pak, tabaca ulang-ulangi matteru. Ya, de, buka ugangi, Pak, alai matteru. Nappa matu anak-anak biccu e, napoji iro tainga e, namimmi-mimmi to. Nappa iro obat tongenna. Masya Allah. Engka rasa garam untuk menjadi penyembuh penyakit lokko ri ale. Iya terus terang, Pak. Paling banyak penyakit lo polei iya. Tetapi asbab penyakit e, odding mato, walengi okko ri tauwe untuk sau iro penyakit-penyakitna. Pada kira-kira aga? Engka kapang okko nakenna prostat. Di? Engka nakenna prostat, Pak? Aja, Pak, ni operasi ki, weh, aja. Iya, iya operasi ka de gaga menderita tellungesso peddina. Pole gurukku makkeda, "Magi, Ustaz?" "Saya habis dioperasi prostat itu, dokter bilang kanker ki cepat itu, Ustaz." Matau tona sedih ya. Pak, pokoknya dokter, kerja saja sesuai dengan ilmu ta. Iya, tepat tisengi. Alhamdulillah, makkeda, "Ustaz, pabburana siddi mi." Iya, pura pigau aga. Masempo mi ko pasae. Aga ero? Tomat, Pak. Lambace. Ih, lambace aga? Lambace tania magguritingnge tania. Iyaro bundare. Tapi yang merah. Macellae. Talenni tellu, mabiccu-biccue nappa tapotong. Ya. Insya Allah, setiap malam nappa dikukus. Oh, dikukus, kasih garam sedikit, baru di-blender. Minum tiap malam. Tiga saja dengan pagi. Pak, menre makkuhe. Iya. Asal menennungeng mo dipegau. Pabbura ladde iro. Nappi mutti ongko ko mega WA e. Obat prostat, obat prostat, Masya Allah. Nah, pole ke malam itu. Napadukangi menjadi obat. Sehingga padahal masempo ladde mi ellinna. Nasaba de narisseng iro ilmunna, idi napanrasa-rasa. Matauki menghadapi, insya Allah. Begitu pula kena ginjal, Pak. Mai nakennaki batu ginjal. Poji teme tottongnge. Matoaki 50 taung, Pak, mappammula nakennaki batu ginjal. Masussani massu teme. Masalah okkoni pabburana aga. Gampang tomi, Pak, tapi iro memerlukan namanya terapi. Di apa? Dipelintir. Kalau ada di sini kena ginjal, oding iye. Apa monro mpa ko wenni ai, besok pai na pas balena, ya. Oding iye, insya Allah lo pagguruakki ko engka lasa-lasatta. Lasa uttu aga aji gampang, dega sussana. Apalagi kesemutan. Di lo perbura, Pak. Narekko iya malase, no, ya Allah. Iya limae kana, yakkai baca Al-Fatihah. Bekka pitu, bekka lima. Alhamdulillah, ya juga, ya jagurukeng menre yase. Insya Allah paja, Pak, kana. Narekko kiri nakenna, kana, nah, insya Allah paja. Makkutoro aje. Kanang, ambil kana, payakka tu iye. Boleh kita tersadu-sadu, angkat dua ini. Angkat. Insya Allah. Ini mimisseng iro pabburae. Ya, dottoroe mappagguruang iro, mappaguru dekketta, nappa makkibua poliklinik, iwajai dekko soli Bapak sekalian. Padahal iro penyakit e engka maneng pabburana, ya, ma anzalallahu da'an illa anzala syifa. Denna pole Puang Allah Ta'ala itu penyakit kecuali napolehi pabburana. Ya. Nah, penyakit yang terhebat, Bapak sekalian, untuk mudah disembuhkan, mabela-bela mi okko e. Tasi e. Nah, okko riko cemme, sijang setengah. Itu sebab salah dioki 1 jam setengah, Pak. Mulai jam 9 sampai jam 10, setengah 11. Yang yala iro mikrovioletnya matahari e. Sehingga pura hidio sijang setengah, insya Allah engka wenni, engka wenni okko Penrang. Setiap malam nakenna iro guna-guna. Wih, masih boleh. Insya Allah. Dega setang okko tasi e. Lari itu. Melo ku paja, lo ku tasi e baja, mandi 1 jam setengah. Alhamdulillah, jokka tongengi. Sijammi ni pigahu, wenninna maka, bagaimana, ada perubahan? Alhamdulillah, Ustaz, berapa jam? 1 jam. Salah. Ndak begitu kalau dokter bilang makan tiga kali sehari, tapi kau makan hanya satu kali, sembuh tidak. Tapi engka mato manfaatnya, Ustaz. Ulangi 1 jam setengah. Kalau lebih, lebih bagus lagi. Hanya jokka matteru pas kalian berubah. Jadi air laut itu semua sumber penyakit bisa disembuhkan, tetapi terapinya yang benar. 1 jam setengah sampai 2 jam. Banyak orang jantungan, banyak orang stroke, tapi dia masih mampu untuk ke sana dengan izin Allah, asal jaga mo pole lasatta tasi tangerang tadi Puang Allah Ta'ala. Musyrik itu. Rimeloki jokka lokko tasi, makkotoro manre pabbura. Eh, Puang, meloka manre pabbura kasi, idi tu pasembuhi penyakitku, tania pabbura. Asbab mi nasera sunnahi. Sunnah. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Nigi-nigi patu sunnahku, insya Allah napalomoiki Puang Allah Ta'ala, adesingeng ko idi. Bayangkan. Iya napa ya, terus terang. Ini lidahku habis gara-gara albotil. Seriawang. Nih, ada yang seriawang, Pak. Garam begini ambil, jujui. Siddi menne, insya Allah. Bekka tellu tapolei, denna nakennaki. Gara-gara apa? Mubba itu seriawangi, minum es. Ya. Tapi kalau minum es ki, kasih garam. Insya Allah de napoleiki batu-batu. Insya Allah de napoleiki batu-batu. Magi es itu dengan garam membuat peredaran darah lancar masuk ke dalam tubuh kita. Disebabkan karena garam. Makanya garam ini jangan kita abaikan. Rasulullah sampaikan, lauk pauk yang terbaik itu adalah garam. Di pengerangi atukku biccu, tomatoakku ko si anrene mi abah. Pejje, ladang, sibawa boka. Weh, lunra'na. Sehat-sehat menemmo anakna. 12 anakna. Sehat-sehat menemmo, Masya Allah. Sagami anakna dottoro, elo maneng jaji profesor tellu, termasuk saya ini, doktor dari bapakku. Tomatoakku itu. Sitongenna Pak Usman ini, saya punya kemenakan. Ya, Amperita. Tomatoakku uwa'na tu Amperitae. Lette lo Pinrang. Oi, cicca maneng yokko tu Amperitae. Nasaba tama selleng. Allahu Akbar. Akhirnya anaknya jadi doktor, jadi profesor, Masya Allah. Agami lima keutamaanna tomatoakku mabbere agama. De' nengka na de' namoto massempajang tahajud. 11 tahajudna. Tette 2 motoni, lo si masiji de' nengka de' nassempajang, kecuali saf pertama, Pak sekalian. Saf pertama de' nengka witai. Na de' saf pertama. Ya magguru mita iyo. Masya Allah. Maka tellunna de' nengka na de' na mangaji. Nale oba iro mangaji. Allahu Akbar. Maka eppa'na, Pak, de' nengka na de' napattama dui okko celengengnge. Namomi sisebbu, Pak, lewe. Messi nyawata mita itu, Pak. Celewengnge lewe okkue, de' tapattama be 10 ni essona, de' nengka tapattama dui, namo sisebbui. Passa, Pak, pissa, Pak. Passa, latihan, biasakan. Cintai, jangan pernah lewat itu karena Puang Allah Ta'ala yang mellau, tania panitia. Nasaba natteanni paja iya sedding anue, wettue. Maka untuk itu Bapak sekalian, narekko engka penyakit-penyakitta, de' makkeda macca. Narekka keistimewaan ilmu pura wagguruhi, nengka okkoe de' nalle keddoe, nasaba asampure atau alekkenna, sara kejepit, insya Allah engkaki tudang okkoe, de' wasalai lettu ele onroangnge, Pak, maddeni sibawakku ji makkedaka. Insya Allah monroka iya okko jolo iktikaf. Pajapi walisu atau pasti ko wenni, paddeka lo Juppandang. Nasaba macawe mato kamponna beneku, Meruangi. Ya, pole ka denre silaturahmi. Okkoro, tapi deppa lo puas, sebau-bau i jamaah e. Dua masi onroi okko maccarama. Narekko engka jamaah, Pak, makkue, aja lalo tasalai. Aja lalo ditatudang. Nasaba lennya pahalata 49 juta pahalana. Bahkan Nabi makkeda lebih bagus daripada dunia dan isinya pahalanya. Sesaat berada di sama mereka, nalekki pahala pole Puang Allah Ta'ala, tudakki, totokki, okko Hajar Aswad pada malam Lailatul Qadar, lebih bagus ini, Pak. Iya, o cicca, Pak. 6 taunna lo cicca. Pole ka waseng okko apa? Departemen Agama. Nappa mutu asekku, usellei. Doktor DRS Zulkarnain Maidi MABA. Apa itu doktor? Dakwai orang, kamu termasuk orangnya Rasulullah. Ini doktor. DRS dari Sidrap. Ya. Apa MA? Master Amperita. BA Bugis asli. Nah, ya Bugis asli, Bapak sekalian. Insya Allah, Pak, ya. Maregi aga lo paletturaki. Nah, engka melo makkutana matu, engka melo selesaikan kira-kira penyakit-penyakit biccu'na, asal kau dimut, tottong, tudang, insya Allah. Narekko apa, mettani penyakitna, ai mette to tu iburai, tapi ko langsung iro penyakit iburai, insya Allah cinampe tomi nasahu. Ye bicarakku, dega lain narekko cocoi, dega lain kecuali pole Puang Allah Ta'ala. Narekko engka salahku, salah aleku, maka untuk itulah saya minta maaf kepada Bapak-bapak sekalian, semoga engka barakka'na aga lo paletturki, narekko iya melo paletturki, malampe de napaja lettu siddi 2 jang, insya Allah, de nacappu bicarakku, narekko engka upa, upa ulokku idi. Insya Allah, subhanallah bihamdi, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.